Ja, warum denn das Gemüse im Ausland holen, wenn man es so fein daheim verkommt? Das ist ja eigentlich ein bisschen wie eine Musik, oder? Mit Schweizer Gemüse gross geworden.